71 poribar bisingo 46 poribar ni job card tongo, aborokni kwrwi. Nok si job card ni bagwi sankha de, sanphano aborok sorkarni manya. Acha, bini loge wngkha iro current bo somosya, lama bo somosya, ration card bo kwrwi. Tei ironi je ADC, village committee, bongni borok phaiyo de kebo? Phaiya, sir. Kebo phaiya? Ei je thangnai Durga, vote kasekle phaiyo. Ei je Durga Puja thangkha, ega samung mankha de? ADC ni bo manya, block ni bo manya. Bini loge wngkha twi. Twi je, twi. Twi borokni twi lwngno. Twisani twi ma lwngo. Amoni age ei je ei Tripura BJP sorkar phaimani swkango to arai wngya. Sibo samung mano. Age to samung tangwi ase plaiya sa. Samung BJP sorkar phaimani swkango. BJP samung tangwi ase plaiya. Bamfront sorkarni somoyo. Ata kosto 18 bosor ba, tale bosor bosor no sano. 5-6 bosor mane. Eba ang kaisa nangno oro officer kisa rohorano. Officer kaisa rohorano kisa. Si officer no. Tani karne bagwi somosya. Ani kok khnadi, ani kok khnadi. Ani kok khnadi. Officer kaisa. Officer kaisa ang rohornano. Ei, khorok khnadi. Officer khoroksa rohornano. Iro asuk di nang joto. Tini di siga. Bini iro nok sadi joto. Siga ang DM no sagwi kaisa officer no. Joto kok sadi. Ei, twi ni korok sadi. Current ni korok sadi. NREGA ni korok sadi. Lama ni korok sadi. Aro je bata manya. Sibu somosya lama ni bagwi, twi ni bagwi, current bagwi somosya.